In madawiyak ayon makipulia balasiw taway kananda gapupay si ubla way itaganus pamilya inanus sa kiliw kunda ida maikaway namdam mansakit dinakam ay mangtaynan ili ay laylay dam gumagay mabalinan ano sanay taynan mananap ay sikataguan mail-iliwak lugar ay naianakang diferensyalata di umadawi ka there's no place like home ay kananda ulay no tinaynan lugar ay napuan wadan to di pantaulian umuyak to ilan dinan ay ayaman tapnurik na yan maiiliwan mail-iliwak lugar ay naianakak diferensyalata di umadawi ka there's no place like home ay kananda there's no